Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snoade snút, wat fynst der no wer út? Professor Snoad stiet foar it rút fan de bisteboat. Hy sjocht nei bûten. It reint en it waait hurd. Oeh, jekkes, wat in waar! De professor hat in min sin. Hy wol sa graach der eefkes út. Ik wol moaie wite snie en iis om op te riden. Ik, ik wol gjin fize wiete rein en hurde wyn. Bah! En de sinne dy moat derby. De professor suchtet. Hy tekenet in popke op it rút. In popke mei twa lange earen en hierkes op 'e snút. Dat is hysels. Hy tinkt en tinkt. De knineholle docht him der sear fan. Ynienen hipt er wol in meter omheech. Ik wit wat, ik wit wat. Ik bin de knapste útfiner fan hiel Fryslân. Ik fyn gewoan in masine út, in waarmasine. De professor hat gjin min sin mear. Hy sjongt en fluitet. Hy sil gau oan it wurk. Hastich draaft er de doar út en rint hast Romke de Mol fan de sokken. Fol alle printeboeken op in stokje. Kin dat no net wat kalmer? Ik lis hast plat op it gat, man. Oh, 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 it spyt my, Romke, mar ik moat gau oan it wurk, jong. Ik moat wat útfine, sjoch. Wat útfine? En wat dan, professor? Oh, ja, mar dat sis ik net. Dat is in geheim, dat is in hiel grut geheim. Mar no moat ik oan de gong, hear, want oars kom ik net klear hjoed. Fannacht, dan slûp ik hjir wer hinne. Ik wol witte wat de professor makket. De professor wurket en wurket. De hiele dei giet er troch. En de hiele jûn. En de hiele nacht. Hy hat de bril op it puntsje fan 'e kninesnút. Op 'e tafel leit in tekening mei allegear rûntsjes en fjouwerkantsjes en lange triedden dertusken. En oeral steane wurden sa as sinne, snie, iis. Ja, sa moat de tekening fan de waarmasine goed wêze. Ja, dat kin no net mear misgean. Sa meitsje ik de masine. De professor sleept in âlde kuolkast nei it midden fan 'e keamer. Sa. Hy sloopt de doar der foarwei. Oeh, wat is dat in swier wurk. Hy swit derfan. Yn 'e kuolkast docht er allegear triedden. Oeh, wat in útfining, wat in útfining. Ik bin entûsjast, al sis ik it sels. Ris even sjen. Ha ik no alles? Blauwe triedden en in blikje sâlt foar kâld waar, ja. Giele triedden en blikje sûker foar moai waarm waar. Sa. En op 'e klok kin ik sjen hoe hyt of hoe kâld it is. Dêr giet de wekker fan Romke. De Mol sjit oerein. Hy sjocht op 'e wekker. Twa oere yn 'e nacht. Hy moat nei de professor. Gau lûkt er de broek en de toffels oan en slûpt de keamer út. It bliuwt stil yn 'e bisteboat. De oare bisten sliepe lekker. Foar de doar fan de professor bliuwt Romke stean. Soe de professor der noch wol wêze? Gelokkich, der skynt ljocht ûnder de doar troch. Hiel, hiel foarsichtich triuwt Romke tsjin de doar oan. Ja, de doar giet in lyts eintsje iepen. Noch mar in eintsje. Ja, dêr sjocht er de professor al. Hy giet foar de waarmasine stean. Oan de foarkant sitte twa grutte knoppen. In giele knop, dêr stiet in sinne op. En in blauwe knop mei in wolkje mei snie. Ho, wat docht de professor no? Hy krûpt yn de masine. O, as dat mar goed giet. Ris even sjen, wat moat ik no earst dwaan? Moai waar of snie en iis? Ik wit it al, ik set de waarmasine op moai waarm waar. Ik ha myn nocht fan rein en hurde wyn. Professor Snoad drukt op 'e giele knop mei de sinne derop. Ja. De knop fan it moaie waar. Ynienen sjit der allegear ljocht út de masine. De motor fan de kuolkast begjint te brommen en de giele triedden trilje en skodzje. De professor krijt it lekker waarm. Oh, hearlik. Hy docht de eagen ticht en dreamt fan it strân en de see en lekkere ijsko's. Oeh, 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 wat is it moai waar om my hinne. Sa lekker waarm, echt simmerwaar. Romke set grutte eagen op. Oh, dy professor is hartstikke knap. En der giet it iis wat mis dizze kear. Mar wat sjocht Romke dan? In pear fonkjes fjoer spatte út de giele triedsjes. De professor begjint te switten. Hy krijt it waarm. Sa waarm. Hy raant hast. Hy docht de jas los. En hy faget de switdrippen út de earen. Mar it jout allegear neat. Der spat noch mear fjoer út de giele triedden. Help! Help! O, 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 dy professor. Hoe sil dit ôfrinne? Moarn gau wer sjen.